Uandakgipa manderangna seata. Uandakgipa manderangna seata. Da·alo ia chitti ka·sara ripengrang an·chingnaba namen relevant ong·gipa, namen an·chingnaba nangchapgipa ia chittira ong·a. Uni gimin an·ching ia chittini gimin ba jekon an·ching da·si poraiatahachim, iani gimin an·ching dikdiksa chanchibewale nina gita anga ra·baaha. Angni jong adarang, an·tango bebe ra·a gnang ine saoba ingenode, indiba uo kam griode, mai namgni? Anga minggittam faith-ni gimin, bebe ra·ani gimin, anga na·simang baksa chanchirimaniko dakna gita nangnikenga. Minggittam, ne? Minggittam bebe ra·ani gimin. Skanggipa bebe ra·aniko iano janapgipara, mai dakgipa bebe ra·ani? Skanggipa bebe ra·aniko iano janapgipara dead faith. Sigipa bebe ra·ani. Mai dakgipa bebe ra·aniko sigipa bebe ra·ani ine minga? Uako anga na·simangna skanggipa talatchenggen. Sigipa bebe ra·ani. Bebede ra·a ine agana, indiba uandakgipa bebe ra·ara sigipa. Mai dakgipa uara, uako an·ching skanggipao nigen. Sigipa bebe ra·ani siangenchim ong·ode, jean siaha, rangsilwajok. Sigipade, siahanggipade, saksakani lengani dongjawajok. Sigipade, jedake donga, indaken dolrorot dongna gita nangaigenok. Saksakani, rangstani, lengani, sigimino maming saloba dongja. Aro ia skanggipa, jekon point ra·engachim, sigipa bebe ra·ani ingipara indaken ong·a, indaken ong·a. Ia sigipa bebe ra·anini aganengon agangimin gita bebe ra·anide agana, indiba ia bebe ra·aniara maming dakeba angko lengatna gita. Da·alo anga na·simango sakantion, Jisuko bebe ra·ama, Isolko bebe ra·ama ine sing·genchim ong·ode, oe bebe ra·ani ine agangen. Indiba nang·ni Jisuko bebe ra·anggipa, nang·ni janggi tanganio nang·ko lengatengama? Nang·ko siksatengama? Nang·ko namako dakna dratengama? Nang·ko Isolko olakkina sikatengama? Isolna on·na gita sikatengama? Isolna kamko ka·na gita nang·ko siksatengama? Ma nang·ni Isolko bebe ra·anggipara nang·ko dolrorot dongatenga? Isolko bebe ra·anemangba, Isolko bebe ra·anemangba, Isolni sikanirangko dakjagenchim ong·ode, nama kamrang nang· baksa chap chap ong·jagenchim ong·ode, ma·sibo, uibo, ian dakgipa bebe ra·anide sianisa. Sastro agana, Sastro agana, ian dakgipa bebe ra·aniara jokatna amama ine mina. Jean kam gri ong·achim, ma·sisretpanabe, ma·sisretpanabe, kam dongjaode, kam dongjaode, jokjawa, ba kam chisa jokatako man·gen? Ukode ma·sisretpanabe, anga on·tisa explain ka·gen, anga on·tisa explain ka·gen. Da·o an·ching gimikan bebe ra·ani mina agana, aganaigen, ne? Gimikan Jisuko bebe ra·ani mina aganaigen. Indiba nang·ni ba angni Jisuko bebe ra·ani agangipako nara maichi proof ka·gen? Nara maichi proof ka·gen? Da·alo anga na·simangna agane anga bebe ra·ani mina. Indimangba angni bebe ra·anggipako anga na·simangna maichi proof ka·gen? Maichi proof ka·gen? Angni bebe ra·ani agangipako anga proof ka·na gitade, angni kamchi proof ka·na gita man·a. Angni kamchi proof ka·na gita man·a. Oe kamchi jokna man·ja. Indimangba nang·ni bebe ra·ani, angni bebe ra·ani right or wrong, uko ma·sina gitade kamchi man·ska. Kamchi man·ska. Unigimin nang·ni bebe ra·ani right ma wrong ma, uko na·a ninakode, nang·ni kamko, nang·ni janggi tanganiko nie niaibo. Maina ia kamchin an·chingni bebe ra·aniko an·ching proof ka·na gita man·a. Ukosa Jakobara iano janapenga. Bebe ra·a gnang ine saoba ingenode, indiba uo kam griode, kam griode, uandakgipa bebe ra·aniara dead faith. Sigipa bebe ra·ani, sigipa bebe ra·ani. Da·alo bang·beaba an·chingni gisepoba. Bebe ra·anide agana, Isolko uianide agana, Kristoko ra·chakahanide agana, janggi tanganide gong·gea. Beriko spelling ka·o pura ingipa gita. An·chingni gisepoba bang·en donga. Haida da·alo angan ong·engnaba donga. Haida da·alo na·an ong·engnaba donga. Inibangba nang·ni bebe ra·anggipa, Kristoko ma·sianggipa, Isolko ma·sianggipa, Isolko ma·sianggipa, nang·ko nama kamna lengatjaengode, nang·ni janggi tanganiko nama kamko, janggi tanganio nama kamko, ua bebe ra·ani ong·katatjaenga ong·genchim ong·ode, uandakgipa bebe ra·ani sigipa bebe ra·ani, sigipa bebe ra·ani ong·a. Unigimin anga on·tisa explain ka·kuna bebe ra·a. An·ching gimikan uia salgichi re·nade, salgichi re·nade, Jisuko ra·chakna nanggen. Jokataniko man·nade, Jisuko ra·chakna nanggen. Jisuko ra·chakna nanggen. An·ching gimikan uia. Inibangba ia uiani mangmang, ia uiani nang·ko jokatjok. Mane iade understanding-sa, nang·ni uianisa ong·aina. Salgichi re·nade Jisuko bebe ra·na nanga ine na·a ma·si mangmangaode iandakgipa ma·sianide an·chingko maming saloba jokatna gita man·ja. Indiba bebe ra·anggipade, ku·rachakangipade, ra·chakanggipade, Jisuko Isolni depante ong·a. Angni paprangna sichakaha, aro angni paprangko susrangnama, aro siangoniko Pagipa Isolan chakatataha, ine na·a agree ka·na nanggen. Oe, Jisuan Isolni depante chong·motanang. Angni paprangna sichakgipa chong·motanang. Siangoni chakatpilgipa chong·mot Jisu Kristora, ine na·a agree ka·na nanggen ro. Usa ra·chaka, usa bebe ra·enga Jisuko. Ne, salgichi re·nade Jisuko bebe ra·na nangana ingipade understanding-san ong·aenga. Ma·sianisan ong·aenga. Da·alon dakgipa an·ching Kristianrang bang·en donga. Jemangan ramakode uia. Jemangan Kristokode uia. Jemangan Isolkode uia. Isolkode uia. Indiba bebe ra·aniona, ku·rachakaniona songnaja. An·chingni mondolio, an·chingni wilwilao bebe ra·giparang, iandakgipa bebe ra·giparang namen bang·a. Indiba iakon gisik ra·na. Je bebe ra·anion, bebe ra·anian kam re·chapja, uandakgipa bebe ra·anide sigipa bebe ra·anisa. Unigimin anga namgipa bebe ra·gipa ong·ode, na·a namgipa bebe ra·gipa ong·ode, ua nang·ni bebe ra·anian nang·ko siksakatgen, lengatgen, tomtom dongna sikjawa. Ma·siama, tomtom dongna sikjawa, tango an·ching ukoba on·tisa nianggen. Gnigipao, iano Jakobni janapgipa, Jakobni janapgipa, gnigipao sianiko, bebe ra·aniko janapgipara, koreni bebe ra·ani. Ma·siama, minggittam iano janapa. Skanggipa sigipa bebe ra·ani, gnigipa koreni bebe ra·ani. Attamo anga ia theme-ko aganasenga, text-ko aganasenga, marang gnanggipa gisik ingipani gimin anga agangen. Da·o ia koreni bebe ra·aniko iano Jakob janapenga. Korera maidake bebe ra·ana? Ia sastro nigenchim ong·ode, ia sastrooba ua marang gnanggipa gisik, evil spirit ingipaba Kristoko Isolni depante ine mingna kenana. Isolni depante ine mingna kena. Indiba ua korera ua evil spirit-ara bebe ra·ama, bebe ra·ona sokgija. Ma·siama? Da·o ia Jakobni segipaniko niatgenchim ong·ode, korerangba Kristona anti sreng sreng kena. Kene mingna be·en mopila. Ma·siama? Kene mingna be·en mopila. Indiba kene ming be·en moani maming saloba an·chingko jokatna man·gipa bebe ra·ani ong·ja. Maming saloba an·chingko jokatna man·gipa bebe ra·ani ong·ja. Indiba ukon anga pilni pil aganengachim, je bebe ra·anian, je bebe ra·anian an·chingni gisik ka·tongona sokanga, je bebe ra·anian Kristoko an·ching chu·gimik ong·e ku·rachaka, uandakgipa bebe ra·anisa an·chingko jokatna gita ama, jokatna gita ama. Anga angni adatang nanggipa saksako anga gisik ra·ata. Ia angni adatang nanggipa, adatang nanggipa mani adatangan angni ma·deni bi·sarangoni saksa. Da·ode ira biara chu ringraka. Chu ringa. Isolode bisimaia. Indiba chu ringa, Isolode bisimaia, chu ringa. Mi cha·na skangba, biade rongreng chongreng re·bagen. Mi cha·na skangba joljolde cha·ja. Mi cha·na skangmangba Isolode bitelna dakaia. Isolode bitelna dakaia. Inimangba mande salongja. Ringemingna. Mande sal ong·ja, ringemingna. Mande ma·sienga, su ringaba namja, ine. Isolde namnikja, inemingna. To angni na·simangna agana nangnikanira, an·chingni janggi tanganioba indake ong·de ong·engama? Indake ong·de ong·engama? Isolkoba uienga, Kristo Jisukoba uienga, Kristo Jisukoba uienga. Isol iako dakatode namja ineba uienga an·chingara. Indimangba ukon dakataia. Ukon dakataia. Anga mijalba aganenga chim chadamberangna, poraigiparangna, nie seade namja ine uia, indiba nie seataia. Chu ringgipa rarani gimin agana gita dakaia. Indiba saoba chu ringgiparang chu ringade nama inemina ringama? Chu ringa namja inemina uijama chu ringgiparangara? Uia. Indimangba ringaia. Til·eka namja inemina uijama? Uia. Indiba til·ekaia. Cha·ua namja inemina uijama? Uia. Indiba cha·uaia. Indiba cha·uaia. An·chingni bebera·aniara an·chingko bebera·na kra kra dakemina siksakatna, lengatna man·jaenga. Unigimin an·ching Kristoko bebera·a ong·genchim ong·ode, aro Kristo iakode namnikja, Isol iakode namnikja ine uigenchim ong·ode, uigenchim ong·ode, an·chingara iakode Isol namnikja ine uigenchim ong·ode, uko dakjawachim. Da·o da·sio anga chuni gimin aganenga, Songjelparachi, Songjelpara mondoli ong·a da·ode. Kima 13-ni bisong Babelepara mondoliachim, chinga changsa, chingni porai mitingo chutini somoio program jinma dakemina re·anga. Da·ode class ra·giparang ra·a, skigiparang skia, da·ode mai dakana, chu ringgiparangni gimin skia gita dakjok. Chu ringgiparangni gimin skie namja pap inemina. Da·ode mai dakana question aro ong·jok. Question aro ong·jok, angade unode class ra·a, angaba class-de ra·a, indimangba angni class-de chu ringgiparangchi sokgipade ong·ja. Da·ode mai dakana saksa deacon, da·ode deacon ong·enga bia, deacon ong·enga. Anga Songjelparachi re·angode angko nang·ni skango aganchakako gisik ra·a inemina pangnan ka·dingrongenga. Da·ode ia saksa me·apa budepa chadengemina sing·a. Acha, skigipa, gipinrangosa sing·ani, angode sing·ja. Ia chu ringa rarakosa pamongrangba skigiparangba skisimaia. Chu ringasan papma? Gipin namgijagipa kamrangde pap ong·jama? Inemina sing·a. Da·ode aganchaknaba mandek manchidakemina. Mandek manchidakemina dongtokenga. Anga chadengemina kal·ak joljol ba lek joljol aganatenga. Ong·ja. Chu ringgipa papde, chu ringgipa papde, an·tangko dur doke pap ka·giparo. Chu ringahaode na·a, tala bati tangtang tungtung, jikko golmal, songko nokko golmal, niksenggipa jikona, unigimin niksenggipako ra·e skibaenga inemina kal·ake, anga bina aro aganemina kal·ak joljol aganchake roengachim. O, iaba inemina asongpila. Da·ode bia deacon ong·enga. Da·ode bia deacon ong·enga. Jeba ong·china, da·o an·ching bebe ra·ani gimin niatgenchim ong·ode, je bebe ra·anian kam namgipa kam re·chapja, indakgipa bebe ra·anide sigipa bebe ra·ani. Bebe ra·anide agana, Isolnade kendekena, Isolnade kendekena, indimangba ua mandeo chong·motgipa bebe ra·ani dongjagenchim ong·ode, uandakgipako koreni bebe ra·ani inemina an·ching agangen. Attamoba an·ching oltisikon nianggen. Gittamgipao iano Jakobni janapgipara, bebe ra·aniko janapgipara, living faith. Tanggipa bebe ra·ani. Tanggipa bebe ra·ani. Aro ia tanggipa bebe ra·anisa an·chingo dongna gita nanggen. Aro ia tanggipa bebe ra·anisa an·chingni janggiko jokatna gitaba man·gen. Anga da·si sianggipako aganaha, tanganggipako agangenchim ong·ode, tanganggipade mamung saloba dolra dongja. Tanganggipade rangsilgen, tanganggipade siksaken, lenggen, mupkagen, mupkagen, dolrot dongjawa. Unigimin tanggipa bebe ra·ani ine agangenchim ong·ode, je bebe ra·anian an·chingko siksakata. Da·si agangimin gita, je bebe ra·anian an·chingko namgipa kamrangko ka·na drata. Oe anga bebe ra·na skangde, Kristoko ra·chakna skangde, anga gipinrangna dakchakna sikja. Indiba Kristoko anga bebe ra·gipa ong·emingna, Kristoni kattarango agangimin gita bebe ra·manaha ong·ode, angko dakchakna sikanirang ango donggnok, angko ding·agnok. Anga mijalo ukon aganengachim, Kristoko bebe ra·na skangde, oe ango kema ka·ani gisik dongja. Indiba Kristoko anga bebe ra·a ong·genchim ong·ode, Kristoan Isolan kema ka·gipa ong·ani gimin, bebe ra·gipa ong·e, angko kema ka·na sikanirang sokbagnok. Angko kema ka·na gita dratgnok, dratgnok. Uni gimin dratanggipako aganora Paulni agangipako gisik ra·a. Paul maiko agana, missionni kamko ka·na, Isolna dangdikanio, neng·nikanirangko bia niksoa, bia niksoa. Indibangba biara missionni kamko, missionaryni kamko ka·a. Maia bikora dratana, Isolni bina ka·saanian bikora dratana. Isolna bini ka·saanian biko dratana. An·chingba iasa ong·na nangachim no. An·chingba iasa ong·na nangachim. An·ching Kristo bebe ra·gipa chong·mot ong·ode, Isolna bebe ra·gipa chong·mot ong·ode, ia Isolni an·chingna ka·saani, aro an·chingni Isolna ka·saanian an·chingko namarangko dakna dratna an·chingko nangachim. Dratna nangachim. Uni gimin ripengrang, ia living faith ingipade, sibo tangbo, sibo tangbo, Kristonan namako dakgen. Sibo tangbo, Kristoni skani gitan dakgen. Abrahamko iano toe agana. Na·song poraiangaibo, anga gimikkode poraiatjaenga. Abrahamni gimin maiko agana ia Jakobni chitio. Abrahamni gimin. Anga on·tisa na·simangna golpo dakemina jekon na·simang ma·siachim, an·ching uiachim, anga uko aganatna. Abraham aro Sara budepa buchumachiba jeon bisong expect ka·jaha. Indakgipa somoio uamang depante saksako man·a. Jekon Isak inemina mingachim. Isak inemina mingachim. Da·ode, namen katchajok, namen kusi ong·jok, maina bisong budepa buchuma. Degipa man·na krajani somoio bisong man·aha. Bisong man·aha. Indiba Isolara Abrahamoniko ia bini depanteko Isakko dabia. Angna boli on·bo inemina. Angna boli on·bo inemina dabia. Rakde rakjokne. Rakde rakaha. Anga pangnan uko example on·emina anga aganronga. Mande ong·e niatgenchim ong·ode, angoba depante saksa da·o donga. Ne? Ia depanteko Isol angoniko chanchichipe, waipen, nang·ni depanteko angna indakgipa salo Tura a·brichina rimangemingna boli on·bo inemina chanchichipe angko agana ine chanchibo. Angode depante saksasan. Depante saksasan. Anga mai dakgen? Aya, Isol kema ka·pabo ne. Anga maiko dakgen? Ai, Isol kema ka·bo, anga an·tangkon on·gen. Inemangba angni depantekode na·a donton. Aganjachima? Agangen. Agangen. Indiba Abraham maiko daka? Abrahamara an·tangni depantegipako rimanganaba da·nang. Degal ra·bitemina, churi ra·bitemina rimanganaba. A·bri potalona sokangjoknaba. Ganchio depanteko gatahanaba. Depanteko boli on·a, degalko ra·ahanaba. Unomiting Isol Abrahamko beng·a. Abraham depantena ka·sajani gimin depanteko boli on·na rimangama? Abraham depantena ka·sa. Indiba iandakgipa kamko ka·na maia drata bikora? Bini Isolo bebe ra·ani. Bini Isolo bebe ra·ani. Isol ia depanteko angna on·a. Isolan iako bina boli on·na nangnikgenchim ong·ode, mainan on·jawa, oe anga ka·sa. Indibangba iano bateba Isol angna on·na man·a. Bini bebe ra·ani namen tik ong·gipa bebe ra·ani. Kimkim ong·gipa bebe ra·ani. On·kanggipa bebe ra·ani. Tanggipa bebe ra·ani. Da·alo an·chingoniko iandakgipa bebe ra·gipako sandio badita sak man·gen? Badita sak man·gen, man·genma? Bisongara skangni chasong ong·ani gimin man·a ine an·ching agangenma? An·ching Isolo bebe ra·giparang ong·jama? An·ching Kristo bebe ra·giparang ong·jama? Adia somoi agangen ka·sara ripengrang. Kristo bebe ra·angipade, Paulni agangimin gita, sioba angade Kristonin, tangoba angade Kristonin. An·ching iasa ong·na gita nangachim. Uni gimin, gipinrang namnikjanaba donga. Gipinrang nang·ko alok galnaba donga. Gipinrang nang·ni kosako nanga nangjako aganaba gnang. Indibangba na·a Kristo bebe ra·anio kakket donggenchim ong·ode, na·a ong·akon dakaigen, kakketkon dakna gita na·a dratako man·gen. ratako man·gen. Uni gimin ka·sara ripengrang, hai da·alo an·chingni bebe ra·aniko, an·ching niatpile nina an·tangtangni bebe ra·aniko. Da·alo an·ching Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo napbolatako man·emingna, Kristian ine an·tangtangko chanemingna, an·ching Kristian ong·e janggi tangenga. Angni bebe ra·ani, nang·ni bebe ra·anira mairokom? Ma an·chingara mande dal·aiani gimin napbolaigiparangsa ma? Ma an·chingara bia ka·na mangmang napbolaigiparangsa ma? Napboljade bia ka·na man·jajokona. Ma an·chingara saniba drani gimin Kristian ong·aigiparangsa ma? Chong·motgipa bebe ra·giparangde, mamingni giminba ong·ja, Kristoko bebe ra·ani gimin, Kristoko ra·chakani gimin, Kristona on·kangani gimin, Kristian ong·na gita nanga, Kristian ong·na gita nanga. Basakobade chanchimana, basakobade chanchimana, Kristo dongjani giminan Kristian ong·genchim ong·omangba, nama kam re·chapjaenga, inena. Nama kam re·chapjaenga. Anga me·tra sak 10-ko gisik ra·ata. Me·tra sak 10-oni sakbonga gisik grina, sakbonga gisik gnangnaba. Sawariko waljatchio bisong nisoana. Sakbongade to dongana, sakbongade toan chu·ongjana. Waljatchi ong·nasienga, an·tangtangni toko check ka·ora, aiao, iade ong·jawajok, inemina. Sakbonga gisik gnanggipachiko sing·e nia, bisongba on·jajok. Ho, palgiparangchiko brebo inemina watajok, palgiparangchiko brena re·angana sakbonga gisik grigiparangde. Bisongni re·angmitingo, chawaride sokbajok, me·tra sakbonga gisik gnanggipa jera, jemangon toba donga, uamangde chawari baksa napangna gita man·jok, ning·achina. Aditani ja·mano gisik grigipa me·tra sakbonga re·bapiljok, re·baemina do·gako doktiktikejok, gitel, gitel, chingnaba do·ga o·pabo, inemina. Do·ga o·pabo inemina. Maiko aganchaka ma·siama? Na·simangara sawa, anga na·simangko uija. Ia me·tra sakbonga gisik grigipa lem donga, chakki donga. Indiba to dongja. To dongja. Lemna chakkina nangchongmotgipade tosa. To gride, an·chingni jakkalenggipa lem chakkirangara kongkrang krongrang decoration-nasa namaia. Singatnade man·ja. Singatnade man·ja. Ripengrang, da·alo an·chingba ia me·tra sakbonga gisik grigipa gita ong·genma? An·ching Kristiande ong·a. Indiba jean nangchongmota, Kristo Jisu an·chingo dongjama? Kristo Jisu dongjama? An·chingara bikrop mangmang, bimungna mangmangsan Kristian ong·aigenma? Ripengrang, ian dakgipa Kristian ong·ani, ian dakgipa bebe ra·ani an·chingko maming dakeba jokatna gita man·jawa. Namgipa bebe ra·ani baksa namgipa kamrang re·chapgen. Mati 25-o mes aro dobokrangko jakasio jakrao donemina toe mancha mesoka, toe mancha mesoka. Uno maiko agana, maiko agana, an·tangtangko claim ka·a. Mes, dobok, dobokchi bak donggiparangba. Na·simang mes, jemangkon mes gita namgipa bebe ra·giparangko toachim. Jisu uamangna maiko agana? Angni dukni somaio, angni patoko dongani somaio, angni nagandeani somaio, angni cha·asiani somaio, na·simang angna dakaha, na·simang angna ka·aha, na·simang angna ka·sachakaha, na·simang gana chinataha, na·simang gana chinataha. Basako chingara nang·ko nikemingna gana chinata? Basako chingara nang·ko nikemingna patokchi re·anga? Basako chingara nang·ko nikemingna cha·anirangko on·a? Bisongan jade jajapiljok ne? Jade jajapiljok. Maina jong-adana dakan, angna daka. Nanggiparangna dakan, angna daka. A·gilsako janggi tangengo namako bebe ra·gipa ong·emina dakanian Kristona, Isolna daka. Indiba mes, indiba dobok side-chi donggiparangnara maiko agana, maiko agana? Jensalon dake agana uamang mai, na·simang angni dukni somaio, angni patoko dongani somaio, angni nagandeani somaio, angni nangani somaio, na·simang angna dakja, na·simang angko nija, na·simang angna ka·saja. Inemina Jisu aganon maiko agana, maiko agana? Uamangba claim-de ka·deka. Ma·siama? Claim-de ka·deka. Basako chingara nang·ko nikemingna basako nang·na dakchakna man·gen? Bisongba claim-de ka·deka. Unigimin ka·sara ripengrang, angade ia somaio aganna gita nangnigenchim. Aganna gita nangnigenchim. Da·alo an·ching bebe ra·giparang ong·genchim ong·ode, chong·motgipa bebe ra·giparang ong·genchim ong·ode, Ia a·gilsako janggi tanganio an·ching baksa namgipa kamrang donggen. Indiba da·alo na·a bebe ra·animangba nang·o Jisu Kristo dongjagenchim ong·ode, uandakgipa bebe ra·ani, sigipa bebe ra·ani ong·a. Je Kristianon Jisu Kristo donga, namgipa kamko ka·na a·bachenggen. Je Kristianon Gisik Rongtalgipa donga, Isolni skanirangko dakna gita a·bachenggen. Hai da·alo na·a anga an·tangtangni bebe ra·aniko proof ka·e ninama? Proof ka·e ninama? Anga nang·ni gimin uija. Angni gimin na·a uija. Indiba angni gimin anga uia, Isol uia. Nang·ni gimin na·a uia, Isol uia. Nang·ni bebe ra·anira sigipa bebe ra·anima? Nang·ni bebe ra·anira Koreni bebe ra·anima? Ma nang·ni bebe ra·anira tanggipa Abrahamni bebe ra·ani gita, bebe ra·a gita dakgipa bebe ra·anima? Hai an·ching da·alo an·tangtangko nie nina. Bebe ra·ao ong·ama ong·ja? Bebe ra·ao ong·ama ong·ja? Uni gimin anga ia somoi ku·monggenchim, Jakob iakon uano donggipa Kristianrangna, pripri prapra ong·gipa Kristianrangna gisik ra·ata, gisik ra·ata. Na·simango namgipa bebe ra·ani, tik ong·gipa kakketgipa bebe ra·ani donggenchim ong·ode, na·song sa·dikakoba man·bo, na·song gipinrangchi torture ka·akoba man·bo, na·simang persecute ka·akoba man·bo, indiba na·simang baksa namgipa kam re·chapgen, namgipa kam re·chapgen. Uni gimin college ong·jamaina, school ong·jamaina, office ong·jamaina, saniba hajira ka·enga ong·jamaina, saniba noko dongnapenga ong·jamaina, je dakgipa kamkoba ka·jamaina, namgipa bebe ra·gipaode, namgipa kamrang re·chapgen, namgipa kamrang re·chapgen. Uni gimin hai, da·alo an·chingni bebe ra·a ine agangipako an·ching nipilate nina, aro banobarang an·ching namatna nangengode, bakobarang an·chingna tarina nangenggenchim ong·ode, hai an·ching uarangko nipilate ia somoi Isolna agana, Isolo kema bi·emina an·ching tik tak ka·na ine mina ade aganna gita nang·a. An·ching apsan chadengna. An·ching darangchikoba niatjana. An·ching darangni giminba chanchijana. Nokdangni giminba an·ching chanchikujana. Songsul noksulni giminba an·ching chanchikujana. Indiba ia somoio an·tangtangni gimin an·ching chanchini nai. Dikdiksa. Skoko choknokengon, mikronko mikchipengon. Na·aba saksa bebe ra·gipa ong·a. Na·aba saksa Kristian haida na·a bolgimin ong·a. Haida changsao na·aba programo badiabarango a·talo ka·anio Jisu Kristoko ra·chakgipa ong·a. Da·alo nang·ni bebe ra·ani gimin maiba jajani na·a dongengama? Angni bebe ra·anirangko jokatna amgenma amjawa ine na·a jajakuengama? Hai da·alo an·ching an·tangtangni bebe ra·aniko niate nina. Namgipa bebe ra·ani, kakketgipa bebe ra·anio namgipa kamrang re·chapa. Anga Kristian ineba, anga Kristoko bebe ra·a ineba, anga Isolko uia ineba, ango nang·o namgipa kamrang re·chapjaenga ong·genchim ong·ode, ripengrang, da·alo uko tik ka·na. Isolo kema bi·bo. Anga indita somoion napol man·aha. Indita somoion anga nang·ko ra·chakman·aha. Indita somoion anga Kristiande ong·man·aha. Indiba da·alo angni janggi tanganiko niatpilo, O Isol, anga sera bera dakanirangko anga nikata. Angni bebe ra·animing, angni janggi tanganiming namen krasrangja. O Isol, na·a kema ka·pabo. O Isol, angko ia somoio nang·nin dakbo. Angni bebe ra·ani krakra, angni gisik pil·anina krakra, anga maikai kakketo bebeo on·kange, nang·ni rasongna janggi tangna man·gen. O Isol, na·a angko nang·nin dakpachina. Na·a Isolna aganna gita man·gen. Na·a Isolo bi·na gita man·gen. An·chingni bebe ra·anirangko hai ia somoi tik ka·na. Basakon an·ching indake bebe ra·e donggen. Basakona Kristian ong·emina namgijagipa kamrangko an·chingara ka·e donggen. Basakona an·chingara Kristian ong·emina a·gilsakni sikanirang gita, a·gilsakni nangnikanirang gita an·chingara janggi tanggen. An·ching Kristianrang, Isolni dedrangrang, Isolni sikani gita janggi tangna nanggiparang. Oe raka, indiba Isolo bi·taitai, hai an·ching nama kamrangko ka·na jotton ka·na. Agangimin gita darangba nang·ni gimin uija, na·a aro Isol uia. Bebe ra·anio maiba kragijagipa kam dongengama? Isolna aganbo, Isolo kema bi·bo. Nang·ni bebe ra·angipa maming nama kamko ka·atnaba nang·ko drajaengama, skatjaengama? Isolo bi·bo. Isolna nang·ni skanirangko aganbo. O Isol, chinga nang·ko mitelbea. Nang·ni aiao inmanpilgipa ka·saani, nang·ni aiao inmanpilgipa patianirangna. Chinga na·a changanti cholrangko on·taitaia. Chingni janggi tanganiko nipilna, chingni bebe ra·anirangko tikana tarina gita. Gitel Isol, ia somoioba chinga ia cholko man·engon nang·ni kattarangchi chinga demesaaniko, mikrakataniko, man·enganiko chinga man·aha. Gitel, chinga Kristian bebe ra·giparang ong·a. Indiba chingni janggi tanganirangko niaton, bang·a ong·sianirang, bang·a kakketgijanirang, bang·a kragijanirangko chinga nikata. Kema ka·pabo Apa, ia somoio chinga nang·o kemako bi·a. Indiba Isol, da·aloni chinga nang·o bebe ra·giparang ong·e, kakketo bebeo janggi tangna. Nang·o bebe ra·giparang ong·e, chingni jak de·anio namarangko de·na. Chinga jechi re·bao namarangchi re·na. Chingni ku agananirang maikai namarangko aganna man·gen. Gitel, na·a chingna bilko on·pabo. Gitel Isol, ia somoio saobarang gisiktango nang· an·tangko on·kange bi·enggipa dongode, O Isol, na·an unbaksa ong·china. Na·an una patichina, uni bi·aniko na·a knachake chu·sokna na·an dakchakchina, patichina. Gitel Isol, badita sak iano tom·aha, sakantiko ra·aha ine mitela. Jemangan dingtang dingtang kamrangko ka·aha, uamangkoba nang·ni jakkalna ine mitela. Chinga ia somoio jinma tom·dake olakkianiko dontonggen. Uni ja·mano je sessionrang donggenchim, ua somoioba na·a ching baksa ong·china. Ia tom·a gimikko nang·ni ching baksa ong·anina, nang·ko mitele, nang·na rasongko on·e, ia salo chingni jinma tom·dake olakkianiko dontongna Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Sakantikon mitela, Isol sakantikon.